Nyob zoo peb cov kwv tij Hmoob hab tsoom phooj ywg, mej saib hab koom kuv rua ntu nuav yog peb ntuj xoom cua xaav suab ntawm duab ntug hu Samsata nyob rua Amelikas teb. Tom qab ntawd kuv muab kaw tseg rua tshooj YouTube hu Nam Zeej Xeeb Entertainment, muab tso tawm YouTube tuaj thoob plaws qab ntuj khwb peb cov Hmoob nyob txawv teb chaws los mej noog tau kuv YouTube tuab yam nkaus. Yog le ntawd ncu qab ntsoov đăng ký tiv tam rua hab tej thaum kuv muaj dlaab tsi tham tawm los peb txhaj le tso tawm ces koj twb xub pum kag ntawm koj lub computer los yog lub xuv tooj. Hnub mas hnub nuav no ces yog hnub Wednesday nyob rau Amelikas teb, yog hnub tim 9 lub 8 hli ntuj xyoo 2023 lawm. Rau sab ntau tas lub 8 hli ntuj los twb lug txug rua vas thib 9 hnub nuav lawm ces zoo le twb yuav txug nraag sai sai tom ntej nuav. Mas tsoom phooj ywg ca sab tas suav dlawg yuav muaj kev noj qab nyob zoo, es tsuas muaj ib qho kev ntxhuv sab txug has tas lub caij nuav peb Hmoob nyob Nyab Laj teb chaws feem ntau nyob rau sab lub xeev Ib Npaim ces kuj tau raug teeb meem me ntsis has txug le dlej nyab tom pob lug kuav ua rua muaj ntau leej taug taag sim neej. Yog le ntawd lwm qhov chaw nyob Nplog teb kuj yog tas muaj dlej nyab tha mab das kom zoo le peb Hmoob ho tsis muaj kev raug teeb meem dlaab tsi. Ces kuj tas zoo sab rua feem coob coob peb kuj noj qab nyob zoo, kom muaj tej yaam kuj muaj teeb meem has txug lub ntuj ua los yog peb tas Mother Nature no ces hnub nuav kuv tawm fuab cua nuav yog kuv tuaj tham ob peb qho xov xwm, tab sis mas kuv yuav muab tham le cov detail kom ntau ntau rua peb. No mas nyob rua ntu Nam Zeej Xeeb nuav ces peb yeej tham muaj tej qho xov xwm kom kuv muab tham ua ntev ntev ces kuv tas tauv pem tham pem xov xwm rua peb no na. Ho cov mej xaav koom kuv has cov xov xwm straight kag, has ncaaj qha ncaaj qha taag qhov xov xwm ces tso tseg xwb ces mej muaj rua kuv lub tshooj YouTube hu ua Zeej Xeeb Hmoob Global TV, ces nyob rua tod ces kuv has xov xwm ces kuv tsis pav pem, has ncaj ncaaj rua qhov xov xwm taag yeej taag nrho xwb. No mas kuv tawm fuab cua no ces kuv tuaj update txug has tas ua le ntawm kws Hmoob tug tub rog Hmoob Nyab Laj na, ntawm kws Vwj Vaaj ua le lub caij nuav nyob le caag lawm. Qhov teeb meem nuav mas peb le thaum muaj teeb meem lug kag ces kuv yeej ib los yog yeej tsis tau tham le na. Kuv yeej tsis tau coj lug tham le rua qhov has tas qhov kuv tsis tham rua qhov kuv nov Hmoob Nyab Laj ib txha mas puab muab tham tshaj tshaj lawm na. Ces qhov kuv tsis tham mas vim tas num tswv tej ntaub ntawv tsis tham, ces yug tham los tsam yug tham tsis yog ces luag tas yug cuab hab yug dlaag dlaag xwb. Mas feem muaj ib co kwv tij Hmoob Nyab Laj mas puab twb muab tham tas tug tub hluas Vwj Vaaj no mas twb tuag lawm. Puab twb ua neeb moog pum mas nim lug has rua nam hab txiv le caag los muaj. Tab sis mas cov no mas kuv tsis moog saib kom puab muab txaiv qhov no tuaj rua kuv noog xwb. No ces kuv nov mas qee leej kuj tas twb tuag lauj, has le caag los muaj, muaj ntau tug Hmoob YouTube Vietnam, Hmoob Nyab Laj puab tau has los kuj muaj ib co yeej has yog, tsis yog txhua tug na. Tab sis mas qhov kws hnub nuav kuv lug moog tham rua tas, yog tas peb tham yog cov xov xwm no mas peb tsuas muaj dlaim xov xwm lug saib, es dlaim ntawd mas luag muab tso tawm rua huv ntaub ntawv, tawm rua tej tshooj xov xwm los yog tej ntaub ntawv xov xwm kws nyob huv muaj chaw sau muaj chaw tso tawm, ces peb muab dlaim ntawd lug saib mas peb mam le has mas txhaj tseeb. Ho yog peb cia lam tau lam has le kws peb nov kwv tij Hmoob Nyab Laj ib txha has, tej tug tas tuag los muaj lauj, tej tug tas ob twb moog thawj thab lauj, tej tug tas ob tej zag luag muab coj moog tua lawm lauj na. Has ua nuav los muaj ntau ntau, peb muaj ntau ntau qhov tuaj tab sis mas tej nuav yog tej kev peb xav peb tham pem. Tab sis mas hnub nuav no ces kuv tau pum ib dlaim xov xwm Nyab Laj lawm, mas puab sau tawm tuaj, ces kuv muab tau hab ces kuv xav muab saib lug moog tas o, yog vim has tas tug tub rog nuav nwg tsis nyob rua huv lab biaj. Lab biaj yog tas koj moog ua tub rog lawm ces luag muaj caij noj su noj tshais, muaj caij noj mos, muaj caij pw na, luag khoo koj. Luag muaj caij rua koj moog kawm ua tub rog, kawm tswv yim, kawm tua phom, kawm hloov phom, kawm tas phom dlaag yuav caag. Ces luag muaj caij nyuag rua koj pw, koj noj, koj nyob, koj sawv, koj moog dlaab tsi los luag muaj caij nyuag suav dlawg. Qhov ntawd puab khoo kom suav dlawg moog raws le tug lab biaj policy huv lub tsev kawm. Tab sis mas tug tub Hmoob nuav na, raws le xov xwm has mas puab tsis tau qha detail. vim puab tseem coj moog xwb npav tas vim li caag koj txhaj tsiv na. Tog qhov es tau le ib lub hli lug nuav na, yuav luag tau ib hli nuav es cov Moob Nyab Laj mas has ntau ntau kawg le. Tab sis vim peb tsi has vim tas kuv na, kuv tsi has vim kuv twb nyeem qhov xwm txwm puab tas pawv lawm, pawv lawm xwb no ces taag le ntawd na. Pawv lawm ces taag xwb, has los tsuas tas tus tub rog Moob nuav pawv lawm xwb na, tsis muaj dab tsi has ne. Ces kuv txhaj tsis has. Ces nub nuav mas qhov kuv has vim tas nwg pluj nwg pawv lawm ko, vim nwg raws le cov tub ceev xwm puab naav tsis tsho le koj kuv peb puab txhaj moog nteg tau. No ces puab muaj kev sib koom teg nrug tub ceev xwm Hab Noij rua Diam Npias, hab ntau lub xeev puab tooj rua cov tub ceev xwm taag nrho cov xeev, vim puab ntseeg tas tus tub rog nuav yuav tsum tawm lawm yuav tsum muaj qhov twg qhov twg lawm puab txhaj le npaj zuv. Tab sis qhov es Moob pheej tas tuag mas vim Moob has xwb. Ces yog vim li caag nam hab txiv moog tsoo npaum li caag rua peg los cov nom tswv txhaj le tsis kam has, hab puab txhaj le tsis kam has lug tawm vim luag yog nom yog tswv mas luag tsis lam muaj ib qho dab tsi luag moog has tawm tsam ib plag tsis tseeb na. Ua dab tsi luag raws txuj cai. Peb Moob mas peb kub kub os, tab sis peb qhov kub kub mas ntaug saib saib na peb na. Ib nyuag ua caag mas suav dlawg nyiam nrig, nrig mas txaij dlej taag. Tab sis mas ua yuv ob peb nub ces phom tshaj quav, haw quav tseem kws ib nyuag kws tawv dlua peb Moob na. Mas vim peb ceev ceev, sis mas peb ceev thawj phaum xwb tom qab ces peb on air. Ib yam li peb tsis xob ntaus muaj na, peb mas khav peb nce ve thi ntaus muaj ob peb nrig ces peb tsis muaj zug le na. Qhov no yog qhov peb Moob tus cwj pwm. Mas tsab xwm xwm tau has tas vim nyob rau pem Diam Npias nws puab nteg tau nws lawm, nag hmo vas thib 8 lawm puab nteg tau lawm ces puab coj nws moog rua tom lub yeej kws tub rog es nws nyob nws tsiv lawm. Ces nom tswv puab cov yeej los cov thawj rog ntawm lub yeej puab yeej paub tas tus tub rog no tsiv lawm, tawm lawm ces puab txhaj le tsis has rau nam txiv le vim puab tseem npaj moog nteg ne. Yog koj moog has tas tsiv lawm no ces tej zaum yuav muaj tuab neeg moog muab nws zais lawm, luag ntse. Yog tas tsiv lawm no koj yog nom yog tswv koj tas tus mej tub tsiv lawm no ces luag yuav tas kom moog muab kom tau. Yog muab tsis tau ces mej tas tsiv lawm ces mej muab tua hab na. Ces dlaab tsi los luag raug luag ces luag nyob ntsag tu, luag txawm paub los luag tsis qha mej hab tsis qha peb. Ib tug tub rog es kuv tsis paub mej Nyab Lab, kuv ib tug tub rog luag coj moog kawm hauv lub tsev tuag na, nqe taub hau ntau ntau lawm, mas luag tseem ntshai tshaj peb. Peb mas peb moog tuag tas yeej tub rog mas peb nam peb txiv tau nqe taub hau ntau lawm, mas luag tseem ntshai tshaj peb. Yog li ntawd, ces qhov puab nteg tau nws lawm, puab muab xuv xwm tshaj tawm los, tshaj xuv xwm tawm ua news tawm lawm. Ces hnub no kuv pum kuv xav tas qhov tseeb yog yuav tsum muaj ib lub tuam txhab sau xuv xwm has tawm mas peb mam has os. Hab ib qho mas peb Moob Nyab Laj na, peb YouTuber mas peb Mes Kas teb mas peb free speech hab kom mej mas tsis muaj na. Yuav muaj tej yam cuam tshuam txug kas moos, tub rog tuag tub rog tsiv, los yog tas muaj tej nuav na, yog yus lam tau los mus has tas puab muab tua puab muab ntaus tuag los yog nyob nuav cov lug nuav txhum plaub. Yog tsis muaj tuab neeg muab peb nkaug mus rau nom tswv xwb, puab muab peb nkaug puab ntes peb coj mus kaw. Vim peb has li no ces puag luag nom luag tswv txuj kev tswj teb kav nchaw na. Mas peb Hmoob ces cev faj na. Mej puas paub txuag tas muaj ntau leej mej tsis nyiam xov xwm Nyab Laj ntau ne? Cov nam cov txiv hab ib co ua YouTuber na los mej twb tsis nkag sab los mej hnov peb muab Meskas has ces mej has lawm peb kom peb has tau mej has tsis tau na. Kuv tas hnub no kuv tas kuv tsis nyam peb tus thawj coj President Biden, kuv tsis nyam nws li, kuv tsis nyam nws cwj pwm hab nws laug laug kuv tsis nyam nws. Kuv has tau li no tag, tab sis mej sim has saib, mej has tsis tau. Mej has ces puab mej tsaus ntuj los puab sau ntawv tuaj kom mej moog tom qhov chaw tom koom as ces puab nrug mej tham ces moog ces tsis lug na. Qhov nuav lawm kwv tij Moob Nyab Laj, peb cov YouTuber na, kom peb ceev faj txug tej nuav, kev has lug tim mej tsis yooj yim kag na. Yog muaj kev cuam tshuam, yog mej has dlaab neeg neej neeg, mej has quas puj quas yawg sib ntaus, mej has txug kev nim moog sib dleev peg toj roob hauv pes, mej has mej entertainment lom zem xwb na. Tab sis yog mej mus has kas moos na, tug tub rog no yog kas moos lawm hos, kas moos tsis politics lawm hos. Muaj cuam tshuam txug cov nom tswv hab pej xeem na. Es yus tsis txhob mus has cov lus kom pej xeem chim sab, pej xeem sawv tawm tsam nom tswv lawm, cov nuav cov kas moos lawm kwv tij Moob lawm. Mej mus has tas luas muab mej tus tub tua, luas tsis hlub, luas tsis nyiam, luas ntxub ntxaug yus, cov lus nuav mej mus has kom cov ruam qauj sawv tawm tsam nom tswv. Thaum ntawd luas tsis txaus sab mej, ces mej yog ib tug yuav nrhav teeb meem rau lub teb chaws ces luas muab mej coj mus qe ntawd na. Teb chaws koom sam mas luas qe mej tas na, muaj twg has tau mej? Tsis muaj twg has tau mej. Kwv tij Moob Nyab Laj mej tau paub tej no na. Txhua tug kuv ntsia ib txha paub kuv ib txha tsis paub tej no na. Hnov peb Moob Amelikas has ces mej has lawv qab kom peb has tau, mej has tsis tau. Muaj ib co mej has tsis tau. Qhov no qha rau peb Moob Nyab Laj. Has txug qhov tas vim li caag es Vwj ho tsiv tawm, puab tseem coj mus nug lawm. Puab coj mus nug mas raws dlaim xov xwm tau has tas puab twb nteg tau nws ib zag. Nws tseem tsiv mus rau theev huam hab lawm, muab nteg tau. Tab sis mas tub yeej xwm puab tseem mus ntaub ntawv ntshe puab tsis ntseeg li cas, puab muab nws tso ib qho es puab tso hauv tsev puab ntaub ces nws tsiv hab na, cov ntaub ntawv has. Tom qab puab txawm nteg tau pem Diam Npias. Tab sis mas puab tsis has dab tsi ntau vim tas puab muab xa mus rau lub qhov chaw nws kawm tub rog lawm, puab mam dam nws saib nws ua li cas txawj tsiv. Ces yog tas nws mus has txug muaj hej muaj phuam no tas, vim puab cov tub rog yuav tua nws yuav ntaus nws txawj tsiv. Tej zag nws muaj ua kaj dlhau lub txim hab. Los yog nws tas ua kuv kawm ntawd na, ib tug nuav yuav ntaus kuv yuav tua kuv na, kuv twb has kuv tus nai npaum nuav zag na, es kuv tus thawj tus nai los tsis quav ntsej na, kuv ntshai qhov safety tsam puab tua kuv txawj nyiag kiag tsiv. Yog nug yog muaj tseeb nws kuj tau qhab ne. Tab sis yog tsis muaj tej no koj lam tsiv na, vim koj tub rog koj noj luas mov na, koj xia ntawv xia ntawv rau luas na. Koj yuav muaj tub rog li nqa ntaub ntawv koj kus npe na, kis npe na, mej Hmoob Nyab Laj has na, kis npe na. Ces thaum koj moog noj luas mov, koj moog kawm, koj moog tsiv, ces koj mag luas muaj kev cai, txuj kev cai tsis yog Hmoob xwb na. Txhua tug haiv neeg, 54 haiv neeg Nyab Laj na. Ces koj tau raug lub txim. Raws li ntaub ntawv xov xwm has tas 3 hlis, 7 hli rau 3 xyoos raug kaw, qhov no yog qhov tas tsawg dlua na, dlua tau tseem kaw txug 5 xyoos thiab hab, tseem raug pab mais nyaj na. Tab sis qhov kuv xav tas cas puab coj tus tub Hmoob mus xwb saib ua li nws puas muaj qhov reason, hej phum, Nyab Laj has cas qhov reason tas vim li cas txawj tsiv na. Yog tas nws qhov tsis muaj dab tsi no cia tawm tsiv lawm xwb no los qhov no ib qho tau rog hab saib leej twg yog tus kha nws tsiv os, tus twg yog tus coj nws kev los nws tawm nws li cas na. Los yog nws xiam hlwb os, puag xab maum cia li maub pais os los yog li cas. Tab sis lub yeej tub rog mas yeej tseem muaj camera koob thaij na. Txuas txij num tswv tsis nrug tsev neeg Hmoob Vaj has li mas vim puab yeej pum tas tawm lawm tab sis puab nteg tsis tau. Ces thaum koj tas tawm lawm no ces nam txiv yuav tas mej twb muaj koob thaij cas tawm mej tsis muab nteg lug. Ntau yam ces luag tsis has tias no. Ces cia saib hnub puas nuav saib puab muab tub rog Vwj Vaj no has li cas, coj lug has tej plaub li cas. Qhov kuv xav ntawd txawm nws kaw 7 hli los yog mus rau 3 xyoos xwb mas qhov kuv xav vim tas nws twb tsis nqa rag nqa phom rau nws moog ne, nws cia tawm lawm xwb ne, nws tsis tau nyag puab ib qho khoom moog. Tsuas nws lab mwj puab txuj kod mais, txuj kev cai huv lub yeej tub rog xwb sis mas tsis paub tas seb yog vim li cas nws txawj moog na, qhov no mas peb tsis paub. Tej zaum nws tsis raug kaw los kuj muaj hab, yog tas nws los has tau ib co lus tas nws txaus ntshai, nws nyob nws cov phooj ywg nws yuav muab nws tua, puab yuav koom tes ua phem nws, nws txhaj le tsiv no. Qhov no yog ib qho hej phum zoo. Yog puab nug muaj ces nws dlim hab ces cov ho yuav mag kaw na. Yog koj threat ib tug tuab neeg es yuav muab nws ua ces nws ntshai nws tsiv na. Ces qhov no yog qhov nyob rau kev cai kod mais Nyab Laj sis mas qhov Congress no tas tus tub hluas no tsis tuag na. Nws rov qab lug lawm, ces ib qho zoo. Txawm puab muab nws kaw xyoo puav los yeej rov qab lug. Txawm puab muab nws coj mus kws ntxuav hauv nab, coj mus dlha ncig lub tsev hov ib hnub ob lwm, coj mus kws nthawv av push up le hov los hab coj mus kws zab tshab los puab yeej tsis pub nws tuag, cov no puab yeej ua kom nws siab siab xwb nws tsis tuag. Ces zoo dlua qhov nws moog moog es cia li tuag na. Xyoo tag lug peb twb hnov ib tug tub Moob es moog puab muab tua tuag puab pov hav dlej lawm. Mej twb hnov qhov no ne, muab npu lawm lawm twb txhav txhav tub na, o o lwj lwj twb tsis paub yog nws ne. Ces zoo qhov tas tsis tuag na. Ces zoo qhov no, ces kuv txawm tham tas peb kuj zoo sab rua tsev tuab neeg ntawm Vwj Vaj Nav Hab txiv tas meb tug tub noj qab nyob zoo tsuas nws tsis tawm lub yeej tub rog xwb no ces meb tau mus saib na. Hab meb tau xa tug puav kwv tij tseem ceeb mus rau tham hab rau qhov tas tsam plag ces luag ho yuav muaj kev has tsis ncaj yus tuab neeg na. Yuav mus rau tham rau nrog hab saib yuav dej cag tag es kom ncaj nceeg. Tab sis kuv yeej caj sab tas num tswv lawv yeej ncaj nceeg na, kuv xav li ntawd. No mas kuv teb lus rau peb muaj ib co YouTuber es mej pheej has tas ua li nuav lawm mas mej tsis xav pub mej tej tub tej ki mus ua tub rog li lawm na. Mas qhov kuv paub kuv kawm tau mas kod maim Nyab Laj mas puab muaj ib txuj cai tas koj tus tub na kawm tag high school ces tau mus kawm tub rog. Txuj cai rau cov tub hluas na, tsuas yog koj tsis xyaum qhab, koj muaj zug li tuab neeg hab koj luj koj muaj tes muaj taw, koj tsis luv tes luv taw, koj tsis muaj tej qhov pem plab luj luj, koj tsis muaj mob muaj nkeeg, koj tsis muaj txav tsis muaj kab mob luj luj es koj puab yuav kom koj mus ua tub rog. Txuj cai, koj tsis mus kawm 2 xyoos lug mas koj txhob paub tua phom paub nyem phom, muaj tub sab muaj Mes Kas tuaj tua mej, mas mej txhob li paub tua yeeb ncuab, mej txuj kev cai tias mej Nyab Laj. Tab sis kuv nug mej has tas, mej pheej has tas mej tsis pub mej cov nyuas mus ua tub rog, luag tuaj ke los tsis kam. Kuv nug mej cov Hmoob Nyab Laj tas, ua li yog has tas ib hnub tom ntej no na, tsoom fwv luag tsis yuav ib tug me nyuam Hmoob mus ua tub rog li na, mej puas tu siab mas? Kuv nug mej seb, kuv nug rau tus thawj coj Hlau Yaj seb nws xav li cas hab qhov no mas, qhov no mas nws tsis tau has li cas kuv, kom kuv nug nws tas, thawj coj Hlau Yaj, koj tus thawj coj ne yog ib hnub tom ntej luag tsis yuav ib tug Hmoob mus kawm ua tub rog li no, peb cov Hmoob puas tu siab hab? Thawj coj Hlau Yaj tsis tau has dab tsi os, tab sis mas kuv muab qhov no has rau nws xav xwb. Nws yeej ib txwm txhawb nqa tsoom fwv txuj kev tas coj ncaj na, kuv nug nws tham ob dlaim clip lawm, kuv nyam nws tham, nws tham yog yog. Tus thawj coj Hlau Yaj kws nyob Roos Liv na, nyob Theeb Huam, nws tham lus yog yog na, has txug tej no na. Ces kuv nyam nws lub idea, nyam lub tsis. Tab sis kuv nug nws vim muaj ntau ntau tus Hmoob YouTuber tas yuav tsis pub tej tub mus ua tub rog li lawm na, tsis pub li lawm vim Nyab Laj saib tsis taus peb na. Es hnub no kuv yuav nug rau thawj coj, ua li yog ib hnub tom ntej luag txwv tu nrho tas mej cov Hmoob no na, peb kom mej mus ua tub rog, peb saib tsis taus mej ces peb tsis yuav mej li lawm. Mej yog tub ces tsis txhob mus ua tub rog. Peb xav li cas mas? Tu siab. Yog yus nyob lub teb chaws ntawd twb yog koj lub na, ua lub npe Nyab Laj xwb kuj yog 54 haiv neeg lub na. Koj nyob teb chaws twg lub ntawd yog koj lub. Es yog luag tas koj tsis pub koj tub rog li na, es tag nrho cov nam tub rog koj tsis muaj ib tug Hmoob ua tub rog li, tsis muaj ib tug nai tub rog li, tsis muaj ib tug nai koom luab koom pha li, tsis muaj ib tug ua Hmoob mus ua li, tsis muaj ib tug ua tub rog, tub rog nqa rab phom tsis muaj li na. Mej puas tu siab hab? Kuv muab qhov no rau tus thawj coj Hlau Yaj mas teb rau peb tom ntej na, kuv tsis xav teb. Kuv nug tas ua li mej Hmoob Nyab Laj puas tu siab lawm, hab mej xav li cas lawm? Yog thaum kws luag tas zoo siab lauj, mej cov Hmoob no lauj, txij no ces mej nyob mej lauj, peb tsis yuav mej tub rog li, mej nyob mej tub rog mej tsis muaj ua li lawm, mej ces free. Mej puas tu siab? Mej xav li cas thaum ntawd na? Ok, kuv coj rau tus thawj coj Hlau Yaj teb, wb has sib teb kom lom zem rau Hmoob tuaj saib nws tshooj YouTube Ntxhee Thoj TV, mej mus support nws hab na no, kuv kuj nyam nws has lus hab. Mej mus support tus thawj coj Hlau Yaj, nws has lus nyob huv Ntxhee Thoj TV na, seb nws teb li cas qhov no. Qhov no kuv has rau nws teb xwb no, peb teb lom zem ua si, hab vim nws yog Hmoob Nyab Laj mas nws mam teb nws na. Yog kuv teb no tsis raug Hmoob Nyab Laj na ces nws yog Hmoob Nyab Laj nws mam teb. Nws mam teb yog puas li cas vim kuv yog Hmoob Meskas, kuv teb los tsam yog kuv yog yeeb ncuab Meskas tog los ces cas thawj coj Hlau Yaj mam teb vim nws yog kws lub teb chaws vaj sib luag kev cai koom mus ni, tsis paub, lub teb chaws vaj sib luag tsoom fwv Laus, lub teb chaws vaj sib luag tsoom fwv koom mus ni Vietnam, Kuv tsis paub puas hais li cas na, kuv lam hais qhov no xwb vim tshooj no peb tos pem lom zem kom peb txaus luag xwb na. Peb xav xav li cas na, kuv mas tos tshooj no peb tham luag lom zem na. Ces qhov no yog ib qho qha rau peb tas, yes, tus tub rog lug tshev lawm, yes, zoo sab na, qhov zoo sab tshaj plaws na, zoo. Peb laj laj tu tau ib tug tub mas 20 xyoo, tus nyuaj nyuaj, lub caij leej nam yug xwb tub mob mob plawv, yug tau tawm plaws lug txav hlab ntawd, muab tu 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 tsis txawj nkaag li na, es muab ntxiv mus ntxiv lug sau quav sau zes, tu tu mam txawj mus kev txawj has nam hab txiv, txawj has npom hab me no. Cov Hmoob Nyab Laj nyob rau Theeb Huam lawv puab ua npom hab me, txiv hab nam na, npom hab me. Ho yog Hmoob kws cov nam kws Nyab Laj qab teb hu ua mas co, tsis paub xyov puas yog ntawd. Vim Nyab Laj mas puab sau tus xi ces puab nyeem ua tus K li peb na. Puab tus xi na, puab nyeem li hov vim puab ntawv Nyab Laj ces yog cov ntawv Latin li peb cov ntawv Amelikas hab Askiv hab kom puab muab sau txawv muaj tus cim li no lawm. No ces tham rau peb li ntawd xwb, txiv mus tom ntej kuv yuav update txuag tas peb Hmoob Nyab Laj no mas has txuag qhov kws lub caij nuav na mas tau nov tug Prime Minister. Tus Prime Minister mas peb tsis paub ho mej cov Hmoob Nyab Laj has cas kom yog tus Prime Minister mas tus thib ob ntawm tus President na, Vo Van Thuan yog mej tus President os, ho tus Pha Min Chen no yog mej tus Prime Minister na. No ces Prime Minister Pha Min Chen tau order tau xaj kom lub qhov chaw saib txug tej cov tuab neeg kws tuaj cawm sav ntau hom na, ntau haiv, ntau hom hu xwb dej cov saib txug dlej nyab, saib toj pob tu, cov thauj khoom tuaj pub, thauj nyaj tuaj pub lauj, cov program yuav tuaj nom tswv tuaj pab nyaj rau pej xeem lauj, has txug toj pob tu av qeeg lauj, tej ntawd. Ces puab muaj ntau ntau phanet. Hab lub center, National Center for Hydro, yog lub chaw kws puab saib tas tsaam dlej, cas cov chaw tauv dlej na, dlej lam phwj lam nyab rau nrag qab dlej nyab pej xeem los puab xa tuaj tshawb fawb tuaj saib tag nrho rau cov kheej fais fab hauv teb chaws Nyab Laj na. No mas tas ntaub ntawv has tas nyob rau zag nuav na kws muaj txug 10 tawm nub kws nag lug no na, mas ua rau muaj ntau lub xeev tau raug teeb meem, tab sis mas muaj peb lub xeev yog cov raug teeb meem lug tshaj plaws xws li yog Lais Caus, Yees Npais hab Xas Las na. Ho xwb muab xam tag nrho tas cov xeev kws muaj teeb meem toj pob tu, dlej nyab, av kuav ub no tab sis mas tas cov no mas tsawg zog. Lais Caus, Yees Npais hab Xas Las mas muaj ntau dlua. Tab sis mas xws li muaj tag nrho cov xeev yog muaj Lais Caus, muaj Yees Npais, muaj Laus Kais, Xoos Las, muaj Diam Npias, Thais Nyuas, Npam Kas, Kaus Npas, Cos Npas, Kaus Npas tsis paub na vim mej nyeem tus xi tus e peb Kaus Npas, kuv nyeem li Mes Kas nyeem, Has Kiaj, Las Xoos, Npam Kiaj, Thu Yem Khuas, Fub Tos, Huam Npeej hab Khuam Neej. Kuv yog Hmoob Mes Kas na ces kuv nyeem mej cov npe Nyab Laj tsis tshua thwj os. Rau peb has lub suab li peb yog tuab neeg txawv teb chaws peb has mej cov npe Nyab Laj ces peb has tsis tshua thwj ko, tsuas yog mus raws li qhov ntawd xwb. Es mej cov paub lus Nyab Laj los has xav thub rau kuv na. Rau tas mej cov npe Nyab Laj mej sau, thaum mej sau tus ntsis mej has yaaj na, peb sau tus vais mej sau tus ntsis lawm. Ces Nyab Laj, mej cov Hmoob Nyab Laj sau los ho na, yaaj no yog hlau yaaj no mej sau hlau yaaj, qhov yaaj mej sau tus ntsis, mej tsis sau tus vais os. Peb Hmoob Mes Kas, Mes Kas peb sau tus vais yaaj, VANG, yog yaaj na. Ces thaum peb nyeem mej cov ntawv Nyab Laj no na, yog thaum peb tsis hnov mej has, es peb has raws tus ntawd ces yaum kev kag ib qho na. No mas has tas, ntaub ntawv has tas nyob rau sab kws ntawm kws Laus Kais, Yees Npais, Xas Las ntawd ces muaj teeb meem mas xws li tas nyob rau Lais Caus na, Lais Caus mas muaj xya leej tuag na. Yees Npais muaj ob leej tuag, Xas Las muaj ib leej tuag. Tab sis mas tsoom fwv Nyab Laj mas puab tsis qha tag tag rau peb na. Vim peb cov kws yus has xwm xwm no peb paub kev cai koom sam na, puab tsis qha ntau ntau rau peb, vim puab qha ntau ces pej xeem yuav ceeb, ces pej xeem yuav ntshai, ces luag tsis qha ntau. Kev cai Nyab Laj mas tuag 100 leej puab tas tuag 20 leej xwb, tuag 10 leej puab tas tuag ob leej xwb na, has li hov xwb. Mas Nyab Laj mas nyob li tas nyob rau nrag kws Dak Lak es Cov tuab neeg kws sawv tua ob lub khaib na, ntawd los puab has tuab lwm hlo plawg, puab tsis has ntau ntau zag. Has ntau ntau pej xeem ceeb, pej xeem sawv tawm tsam yug, mas kev cai koom nis puab ntshai pej xeem tua yug tawm tsam yug. Vim puab xav tawm tsam pej xeem sawv ib tug ob tug peb tug tuaj ces coob tej lam tag tuaj ces yug kov tsis yeej na. Ces qhov no ces luag tsis qha. Mas has tas nyob zag nuav muaj 10 leej tuag xwb, has li ntawd kom kuv xav tseem tshaj. Muaj tej lub zog dlub ne, tuag nam tuag txiv tub ki tseem tshuav xwb ne ces puab tsuas qha tas tuag xya leej nyob Lais Caus, ob leej nyob En Npais, ib leej nyob Xeem Las. Qhov no yog qhov puab qha hauv xov xwm Nyab Laj xwb, no yog tawm huv lab tab npas Has Noij has tawm tuaj xwb na. Mas tam sim no kag no ces cov nom tswv nyob hauv local zej zog puab moog saib cov tsev tuab neeg es muaj tus lub tshuv tau tuag lauj, toj pob luag moog ua vaj tsev kuav taag lauj tej ntawd. Ces tas Nyab Laj no mas puab hlub pej xeem, puab pob nyaj mas yeej tuaj kag rau huv lub xav li os. Lub xav mas lub tas xem na, ib lub tas xem mas nws kaav li 11 hab 10 lub zog na. Nyab Laj mas ib lub tas xem mas nws muaj nws tug nais tas xem ces nws muaj nws cov hauj lwm huv ces thaum muaj teeb meem kag no na ces cov nyaj yeej tuaj hauv lab npas Has Noij tuaj lawm. Ces cov nom tswv yuav tsum moog nyob tom hoob kas ces luag tuaj nqa nyaj, luag tuab neeg tuag, vaj tsev luag, vaj tsev pob puas tsuaj tsis muaj qab npua tuag tag, muab faus no yog peb tas dlej tshoob tag, tseem tuag hab tseem raug mob hab ces cov no tuaj puab muab nyaj tas ua koj tuag tsawg tug qab tsawg tug npua lawm, koj ua li tuag tsawg leej koj raug mob li cas puab yuav muab nyaj txaus li qhov rau koj, xuaj qhov rau koj, koj txhob tuag, koj muaj nyaj rau koj noj me ntsis ua ntej koj yuav survive na. No ces muab xam ces Nyab Laj mas puab hlub pej xeem dlua Nplog. Ua Nplog teb puab muab koj nyab tuag ces kwv tij tsis khov ces koj kawg tuag saib las Nplog teb na. Nplog teb puab tsis paab npaum, tsis paab los yog has txug Nyab Laj mas puab paab na. Nyab Laj mas mej saib nyob rau sab puag peb kws toj roob Suam Yaj es Moob nyob cov pob zeb pob zeb pob tsuas na. Nyab Laj xav muab ua kev tsheb moog pua xi mas tuab le nuav lawm, moog rau Moob caij moog tua nrov lwg moog pem roob lawm. Nyab Laj hlub Moob kawg hab hlub pej xeem kawg na. Ua Nplog teb ces zog Moob ces av li av qa li qa xwb, twb tau lub teb chaws twb yeej yuav los tau 50 xyoo no tseem muaj ib co zog Moob tseem moog kev av xwb ne. Qhov nuav ces tham ua si rau peb xwb tas nyob rau zag nuav ces nyob Nplog teb, Nplog teb ib qho kws teeb meem luj tshaj na, Nplog teb muaj kev puas tsuaj ntau tshaj kom lwm zag kuv li tham Nplog teb rau peb noog. Es nuav kuv tham txug tas nyob rau Nyab Laj teb chaws los txuj kev pluj tuag yeej muaj ntau kom nom tswv tsis qha na. Yog peb Moob cov ua YouTuber mej puab has ntau ntau na, mej tsis has los xwm xwm has puab nteg mej, mej lab muaj puab txuj kev xwm xwm na ces puab nteg mej. Tag tag lawm kuv has rau tus thawj coj Hlau Yaj na, nws yeej paub zoo na. Yog koj has tshaj tshaj tsis muaj na, ces yog luag paub, luag nteg koj mus kaw Nyab Laj teb chaws na. Vim koj ua rau luag pej xeem ntshai, koj has kom koj tau nyaj YouTube, koj has kom koj tshuaj txhua neeg saib koj dlaag ub dlaag nuav. Tab sis koj dlaag lwm teb chaws mas kuj ok, huv koj lub teb chaws na koj dlaag puab nteg koj na. Yog koj tas has le nuav koj tsuas muaj ib dlaim xuv xwm lug tuav lawm teg tas dlaim nuav has le nuav no ces thaum puab has koj, koj tas twb muaj dlaim nuav kuv txawj has mas koj txawj dlim os. Dlaim nuav yog tuaj ntawm lub tuam txhab nuav, Hab Noij sau tuaj, Diam Npias Fus qhov chaw xuv xwm sau tuaj, Theeb Huam qhov chaw sau tuaj ces yes, koj dlim no vim koj has raws le hov ne. Puab tas 100 leej tuag koj 100 leej tuag koj dlim. Tab sis puab tas 10 leej xwb koj tas 100 leej tuag. Puab tas ib yim koj tas 58, tab koj qhov yog qhov yog ntag, tab sis nom tswv tsis has le koj has ne. Koj tas koj mas koj qhov yog le na. Tab nom tswv tas 10 koj tas 100 leej, tag tag tuag 100 leej koj has 10 leej kom puab nteg koj. Puab tas koj leej twg tus sau, tus sau, koj yog Moob quav tawv koj na. Nyab Laj teb chaws tsis koj has xuv xwm koj tsuas muaj dlaim ntaub ntawv xuv xwm lug has, yog peb tham pem tod pem mas tau. Tham no peb Moob Nyab Laj peb tham pem no mas tham tau Nyab Laj teb chaws na. Tab sis koj mus tas xuv xwm no txawv. Yog peb tham pem ua si lom zem xuv xwm ces tham tau, tab sis peb tas xuv xwm no ces teeb meem kag. Vim peb tsis muaj lub tuam txhab sau na, lub tuam txhab mas nws muaj ntaub ntawv ntawm nom tswv ua xuv xwm los, nws muaj license los. No ces yog thaum peb has puab qhov xuv xwm ces puab muab dlaim license cover peb lawm ces thaum muaj teeb meem tuaj los dlaim hov tsis yog kuv sau, puab sau, puab yog cov muaj ntaub muaj ntawv ua xuv xwm, Ces nom tswv txhom los txhom puab xwb vim kuv puab twb tso tawm puab has tawm kuv txawj has no na. Ces tag xwb, tab sis yus mas has 100 leej tuag puab has 10 leej tuag xwb ces tshab xwm 10 leej koj 100 leej ces puab nteg ko. Qhov no yog txuj kev cai, kev cai koom sam communist ntawm Viaj Khoom. Viaj Khoom mej paub, Viaj Khoom Nyab Laj qaum teb, ces Nyab Laj no ces ntawd es thaum kawg sib ntsib dlua.